Nyob zoo, hnub ntu no lawm tod, hnub no kuv yuav sawv rov qab los hais kuv zaj dab neeg ntu plaub na. Nyob zoo txog rau cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov tub cov kiv, cov phooj cov ywg, tsoom me poj niam txiv neej, tsoom me poj nrauj yawg nrauj, uas nej sawv daws ua poj nrauj yawg nrauj ib yam li peb thiab, nej los mloog kuv hais mus es tus nyiam mloog ces ho pab kuv mloog mus thiab na, yog tus tsis nyiam mloog, tus uas tsis nyiam mloog kuv cov dab neeg neej neeg no ces muab swb mus txhob mloog, es tsam mloog ib chim ces nej ho npau taws rau kuv thiab na. Peb los tso tseg rooj plaub uas peb mus hais nram Luam Phab Npas uas kuv tus kwv rooj plaub qhov tseg, peb tsis los, peb tsis mus lawm. Ces peb ho los nyob na, ho los nyob ces txawm muaj ib tug kwv tij txawm kaum los pav lawv nyiaj noj. Kaum los pav lawv nyiaj ces thaum no ces kaum tau ces nws khiav lawm lauj. Ces tus ntawd ces nws yog neeg nyob txawv teb chaws na, nws tsis yog nyob koom zej koom zos na. Mas lam lub npe yog kwv tij xwb uas nyias muaj nyias na, nws tsis yog ib tsob neeg na, lam lub npe lub xeem xwb. Ces thaum ntawd ces lawv hais tias nws peb sib paub thiab ces txawm hais tias nws txawm tuaj koom na, tus qhov txawm tuaj koom nrog kuv ib tug tub thiab no na, ces kuv ib tug kwv tub tij thiab no ces lawv txawm hais tias yog ntes kuv no ces thiaj yuav tau cov nyiaj no, yog tsis ntes kuv ces tsis tau cov nyiaj ntawd no ces lawv ces muab kuv ntes mus tua pov tseg na. Mas lawv yeej hais tias yeej yog tim kuv, kuv ua thiaj li muaj tej teeb meem no ces lawv muab kuv ntes mus tua pov tseg. Ces hnub ntawd ces lawv txawm dag kuv hais tias, muaj ib tug poj niam mas txawm pheej dag kuv hais tias nws xav tau ob peb tus qaib coj mus tua noj no na. No ces kom kuv puas muaj no, kuv tias muaj kawg, yog qaib tua noj xwb kuv muaj no ces nws txawm teem hais tias kom kuv nqa mus rau tod, nqa rau nrad, nqa rau pem no ces kuv mus rau pem muaj ib lub tsheb Thaib pheej caum kuv rau pem, kuv mus rau tod ib lub tsheb caum kuv rau tod. Ab, cas kuv tias lub tsheb qhov cas kuv txog twg pheej pom nws pheej huam kuv ntej rau pem lawm, ib ntsis kuv nres tod pheej huam kuv ntej tod ne. Tiag mas thaum qhov mas lub tsheb qhov mas nws yoog kuv es tos lub sij hawm uas zoo ntes mas lawv yuav ntes kuv na. Ces lawv yoog yoog li ntawd ces ib me ntsis ces kuv txawm los nres kiag rau ntawm uas txoj kev tshuam tuaj nram peb zos tuaj tshwm plaws ces lub tsheb qub ntag. Nrov ces thaum ntawd mas lub ntawd mas tsis yog lub ntawd lawm na, zaum ntawd mas zaum lawv yuav ntes kuv kiag ces tsis yog lub tsheb Thaib na. Tab mas cov neeg hauv mas ntshe yog cov neeg hauv mas ntshe yog cov ntawd los tsis paub li cas li. Ces cia li los caij ib lub tsheb yog kuv ib tug poj niam, tus poj niam uas hais tias kom kuv nrhiav qaib nws tua noj ntawd na. Ces tus poj niam qhov cia li lub tsheb ces nrov ntws dhau plaws kuv lub ntawd rau pem lawm. Lem loo pem rov qab los ces los ze ze kuv lub na, ze ze kuv lub qhov rooj ntawm kuv sab kuv zaum tom no kiag xwb na. Ces kuv txawm xav tias cas lub tsheb qhov los ze kuv lub no ces tos kuv nco ces nws twb qhib hlo kuv lub qhov rooj tsheb tawm, nws qhib kiag tawm plaws nws los ces nrho nkaus kuv tes ces cia li muab kuv cab kiag rub kiag rau hauv tsheb lus, rau nws lub tsheb lus. Muab kuv cab kiag rau hauv tsheb ces thaum ntawd mus txog ntua hauv ces lawv muaj plaub leeg na, ob tug zaum pem taub hau, ob tug zaum nrad, muab kuv rub kiag zaum nruab nrab ntag. Ces thaum ntawd muab kuv rub zaum kiag nruab nrab ces muab kuv tej xov tooj txeeb kiag pov tseg, txeeb kiag tej xov tooj pov tseg. Ces thaum ntawd ces ib tug tuav ib sab tes no, koj tsis mus nti no koj nti tuag ntag na. Ces thaum muaj ib rab tiam twb, ib rab tiam twb nkaus kuv caj pas ntag, rab tiam twb nkaus kuv caj dab no ntag. Ces cia li lawv nqa ib lub nyuag tsho thiab ces muab lub tsho pav kiag kuv qhov muag. Thauj kuv teb mus txog puag nram ib daim teb ntoo yas. Daim teb ntoo yas qhov mas yog tus tswv uas lub tsheb uas, yog tus tswv uas pheej hais tias yuav yuav me nyuam qaib, yuav yuav me nyuam qaib tua noj na, yuav qaib coj tua ua dab plig no, yuav yuav qaib tua noj no na, yog tus nram daim teb. Ces lawv coj kuv coj mus ntaus nrad na, coj mus txog nrad ces lub tsev qhov ib lub me nyuam tsev teb kaus ces muab kuv ntaus nkaus kuv plaub hau ob peb ntsawj rau ntawm sab phab ntsa ces kuv sab plhu no na, yog no tseem loog loog, khawb no tseem loog loog na, twb tau 10 tawm lub xyoo tab sis tseem loog loog na. Ces thaum ntawd ces kuv qhov ncauj qhov ntswg ntshav si lawm, kuv lub hauv siab no ces ntshav liab ploog ti nkaus nram ko taw ces lawv ntsia ces ntshav nrog tib tauj tib tauj npaum nkaus, meem mias nram ko taw npaum nkaus li tua ib tug qaib, tshaj tua qaib thiab na. Ces lawv saib kuv ntshav los ntau ces lawv kuj tsis ntaus thiab ces lawv cia li muaj ib tug ces tias tsum no ces tsis ntaus lawm. Ces thaum ntawd ces lawv muab kuv rub ntxias kuv txhais khau hle rau hauv tsheb na mas kuv cia mus taw liab no xwb na. Kiag tiag mas cov qhov mas neeg tuaj ces nws tuaj ces nws caij tsheb tuaj, ces thaum nws ntes kuv mus lawm no ces nws ntshai ces nws coj kuv mus zais rau lub tsev ntawd, ces lawv caij lawv lub tsheb khiav rov qab lawm no. Ces lawv mam li muab kuv pav qhov muag zoo no ces muab kuv cab lawm, muab kuv cab nqis nram ntug dej. Mas thaum ntawd yus los nyob teb chaws no tau 10 tawm lub xyoo yeej tsis hle ib zaug khau li na. Mas thaum ntawd khau hle rau hauv tsheb lawm ces lawv cia li muab kuv pav ntxeev tes qaib ces muab phuam nplog kuv qhov muag huv ces muab kuv cab lawm lauj. Ces cia li thawb ntiag kom mob no xwb ntag ces tsis paub hais muaj pob zeb tsis muaj li lauj. Nqis nram ntug dej ces ko taw mas mob, kuv txhais taw mas mob npaum nkaus pob zeb muab tso to tas xwb tab sis mas nws kuj tsis ua cas ces txog nrad ces twb muaj ib lub nkoj nyob nrad cuag nkaus ces muab kuv thawb ntiag saum nkoj ces nkoj nrov rhev rau plaws sab tid. Muab kuv cab kiag nto plaws saum kev ces lawv lub niag tsheb uas caum caum kuv twb nyob tid thiab. Ces muab kuv thauj nrov rig lawm lauj, muab kuv thauj nrov rig lawm ces mus mus ces mus ib tav su thiaj mus txog qhov chaw lawv tua kuv na. Mus txog qhov chaw yuav tua kuv ces mus txog ntua ntawd ces mus txog hauv lub tsev lawv kuj coj mus kaw ib lub hauv mas cov niag neeg ua tub sab tub nyiag, cov niag neeg huab luag noj luag haus, cov niag neeg ua huab noj huab haus deev luag poj lag tub yau sib nti sib ntaus, ua tub sab tub nyiag, mas ib leeg coj ib txog sawv hlau mas nyob pawg lug hauv ho tham lus ces nyiv nyiv nyov nyov xwb, yus tsis paub lus, lus dab lawm xwb, tsis yog lus neeg li lauj. Ces xyov tias yog teb chaws twg yus tsis paub li lauj. Ces kuv mus txog ces lawv muab kuv pav ob txhais tes pav li no. Ces mus txog ces kuv ob tau ib hmos tag kis ces kuv ob txhais tes ces ua nkoos lam npaum nkaus cov niag tuag, kuv muab pam rau peb hnub es lwj lwj es tau ua nkoos lam thaum ub tej laus nquag tev na, o mus ntawd xwb ntag, tsis yog tes neeg ne, koj ntsia tes tuag xwb. Ces tag kis pom kev huv zoj xwb ntag ces lawv los qhib kiag qhov rooj ces cov niag uas pab niag uas nyob hauv ib leeg ib txog sawv los ib txog sawv los ces cia li lawv qhib kiag qhov rooj ces nrov ntwg npaum nkaus pab niag qaib uas koj tso hauv cooj es tawm los noj ces nrov ntwg lawm lauj, ntshiab vog tshuav kuv tib leeg xwb. Ces ib ntsis ces lawv tus loj txawm hu kuv mus na, txawm tias mus tso nws los no ces muab kuv tso mus. Muab kuv tso mus ces nug kuv hais tias koj puas pom kuv cov nyiaj? Kuv tias tsis pom. Txhob dag na, kuv cov nyiaj ntau heev na, 300 tawm lab na, koj puas pom no? Kuv tsis pom. Koj tsis pom no yog ua li cas tiag na? Kuv tsis paub no na, kuv tsis paub no ces tus los pa ho hais tias yog koj tsis paub tiag tiag no mas tos Am Vuv los tso, yog li no na, no na ces tos Am Vuv los. Am Vuv los hais tias, nws hais tias tos Am Vuv los tso no ces cia li muab kuv cab rov qab mus kaw. Muab kuv cab rov qab mus kaw ces thaum kuv muab kuv kaw rau hauv ces txij thaum ntawd los mus ces yeej tsis hu kuv los mus nug li lawm lauj. Ces Am Vuv los na, Am Vuv los ces ntshe Am Vuv thiab lawv sib tham na, sib tham ces yog li cas tsis hu kuv li, kuv tsis paub li lawm. Ces Am Vuv los ces hnub ntawd Am Vuv los txog ces Am Vuv los looj nplo dub yam no thiab ntoo kaus mom thiab hnav ib lub niag tsho txawv txawv thiab, ua kom kuv txhob paub na. Los ua heev heev rau kuv mas Am Vuv los hais rau kuv mas hais no na, koj them cov nyiaj rau kuv ces them na, koj tsis them ces muab koj coj mus tua pov tseg na. Kuv tias es kuv twb tsis tau noj koj cov nyiaj, kuv cas them no. Txhob dag dag na, koj nrog lawv koom siab noj na cov nyiaj no na, koj tsis them cov nyiaj li muab koj tua pov tseg xwb na. No ces ib as thiv tom no yog koj tsis them cab koj mus tua pov tseg. Koj txhob khiav, koj khiav ces lawv txais koj cuag txais kauv xwb na, no Am Vuv hais rau kuv. Tab sis nws kuj zoo thiab os, nws cem cem kuv li ntawd tab sis mas nws ho tias ib tsam kuv yuav ob ce khaub ncaws rau koj hnav, yuav daim lev koj pw, thiab yuav daim pam koj vov na no ces nws hais npaum ntawd lus xwb ces muab kuv cem tsawm no tag ces cia li lawm. Cia li lawm lauj, cia li lawm ces ib hnub tsaus ntuj ces nws nqa tau ob ce khaub ncaws los, muab rau lawv nqa los xwb thiab ib daim pam thiab daim lev los puag kuv pw ces kuv mus nyob tau tsib lub hlis ces lawv muab kuv tso los. Tsib lub hlis ces lawv muab kuv tso los ces lawv tias twb ntev npaum no kuv twb tsis ua cas li ces kuv twb yog ib tug neeg mloog lus ces muab kuv tso, muab kuv daws txhob coj sawv hlau ces muab kuv daws tsis pub kuv coj sawv hlau ces kuv nyob. Kuv tawm los nrog lawv ua zaub ua mov noj los kuv yeej tsis khiav, kuv yeej xav tias txhob khiav, khiav tsam ib ntsis ces yus lus muab yus tua thiab ces kuv ua ib siab nyob ces nyob rau ib xyoos nkaus na. Nyob tau ib xyoos nkaus ces ib xyoos thiab ob lub hlis ces thaum ntawd kuv muaj ntsis paub cov niag lus dab ntawd thiab, muaj ntsis paub hauv lus dab thiab ces kuv thiaj, ces nws thiaj hais rau kuv tias, koj txhob ntshai na, ob peb hnub xwb ces kuv tso koj mus tsev no na, ob peb hnub kuv tso koj mus tsev no ces txog thaum peb hlais nplej tag, ntaus nplej tag, kuv mus nrog lawv ntaus tag ib cim nplej thauj tag los tsev tag ces muaj ib hnub ces thaum ntawd mas lawv tsis pub, lawv tsis kaw kuv na. Lawv tso kuv mus nrog lawv cov niag tub mab tub qhe thiab tej tub tej nyab tej me tub me nyuam tej seb peb yeej nyob ntxhoo pes ntuas li ib yim neeg lawm xwb, lawv yeej tsis tua kuv, tsis ntaus kuv li os. Ces kuv yeej nyob ne, kuv yeej tsis khiav li thiab ces lawv tso kuv nrog lawv nyob tau plaub lub hlis. Ces kuv tsis khiav li thiab ces thaum ntawd lawv saib kuv tsis khiav tiag tiag lawm thiab ces lawv kuj ntseeg siab kuv thiab. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub na ces nws hais rau kuv hais tias koj txhob ntshai na, ob peb hnub kuv yuav tso koj mus tsev no na. Ces kuv thaum ntawd kuv txawj hais lus dab tsawv tsawv thiab, yog kuv txhos caug ntua thov tias thov koj txhob dag kuv, koj txhob dag kuv es koj puas tso kuv mus tsev tiag los koj lam dag kuv xwb no ces nws tias, kuv yog ib tug neeg loj, kuv tsis dag koj, kuv tsis tua koj, kuv yuav muab koj tso mus tsev tiag tiag na. Ob peb hnub no xwb ces yus tos tsis paub thaum twg ob peb hnub li lauj, tos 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 tau ib lub hlis. Ces muaj ib hnub ces lawv txawm hu hais tias, thaum ntawd kuv mus nyob tid mas lawv muab kuv tis lub npe ua Los Pum no na yom. Ces muaj ib hnub ces txawm hais tias Los Pum, koj los tom no es Los Pav hais koj no no na. Ces ua cas kuv los txog no ua cas yog kuv tus tub thiab kuv tus vauv. Ces kuv yeej xav zoj tias, ab, yog ua cas tub thiab vauv nkawd ho tuaj ne no ces kuv los txog ntua xwb ces kuv tias neb tuaj, wb nyuam qhuav tuaj. Kuv tias neb tuaj dab tsi? Lawv kom wb tuaj tos koj no as no ces, o, zoo siab hlo lauj. Thaum hnov lo lus hais tias lawv kom wb tuaj tos koj no ces zoo siab tshaj plaws ces Los Pav kom kuv zaum no, zaum qhov no no ces zaum ntawd npuaj npuaj kuv nraub qaum hais tias, nyob zoo na, zoo siab na, hnub no kom me nyuam tuaj tos koj mas mus tsev na, mus tsev mas mus zoo siab na. Koj tuaj nyob kuv kuj tsis cem tsis ntaus koj, kuv kuj hlub koj thiab. Ces mus tsev mas nco kuv tuaj saib kuv thiab na, hnub no koj mus tsev na no ces kuv tias mus hnub no los no, mus hnub no no ces kuv tias mus tam sim no puas tau no ces lawv niag loj hais tias noj tshais tso, mus tau kawg, tab noj tshais tso mas mus, twb tsis tau noj mov ne no ces kuv tias yog koj kam ces mus tam sim no. Thaum kuv mus nyob tid ces kuv mus nyob tau ib xyoos ob lub hlis ces kuv muaj ib lub me nyuam cuab tam thiab na. Nyuag khaub nci khaub ncaws nyuag moos nyuag tej uas lawv kuj yuav tej lub nyuag moos pub yus coj thiab ces yus tej niag khaub ncaws tej niag pam vov pam puaj tej yam twg tej ces thaum uas lawv hais ntawd rau kuv ces cov niag tub mab tub qhe uas nrog kuv nyob ces sib txeeb tom kuv lub hoob mus txeeb kuv cov khoom mas tus yuav qhov no tus yuav qhov no, tus nthoom uas tau qhia los qhia kuv tias Los Pum kuv yuav koj qhov no na no, tus Los Pum kuv yuav koj qhov no na no, kuv yuav lawm. Thaum kuv los ntsib lawv kuv hnav li cas ces kuv yuav li ntawd ib puas tsav kaum yam ces kuv yeej tso pov tseg tag no twb yuav luag xav hle tis tsho liab qab los thiab tab sis mas cas pheej nim yog hle tsis tau thiaj li tsis hle ces cia li los li ntawd ces los tam sim ntawd li lawm ces Los Pav hais tias, cas koj yuav mus maj tag npaum li. Kuv tias maj hos no ces peb cia li los kiag tam sim ntawd ces peb thiaj los mus kwv pw rau nram ib yim kwv tij na, ib yam kwv tij, ib yim, yog ib tug tub, yog cov tub Hmoob Vwj. Ces tus tub Hmoob Vwj no ua tsaug koj, kuv tsis hais koj lub npe tab sis mas tej zaum koj yeej, kuv hais no xwb koj yeej paub na. Peb los pw ib hmos no tag ces, pw ib hmos no tag ces hnub tag kis sawv ntxov ces peb cia li los tsev lawm na. Ces peb los tsev lauj, kuv zaj lus no mas kuv hais tau muaj ntsis los nag na, yuav los nag mas ntshe yuav muaj ntsis nrov es nej ua siab ntev lam mloog na. Rau qhov tias kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv twb hais txog tog lawm mas kuv tsis xav pib lawm, kuv yuav ua siab hais mus ntsuj ntsuj na, nej yuav lam ua siab mloog na. Ces kuv ces los lauj, ces peb los ces peb thiaj los txog tsev. Peb los txog tsev ces thaum peb los ces peb lawv thiaj ua ntaub ua ntawv tuaj tos kuv. Ua ntaub ua ntawv tuaj tos kuv ces kuv los txog tsev ces kuv tus poj niam kuj hlub kuv thiab mas kuv tus poj niam kuj los txog ntua ces nws kuj los khawm nkaus kuv tias, zoo siab thaum koj los txawm xav tias tsam ces lawv muab koj tua ces koj tsis los pom peb no no ces nws kuj los khawm nkaus kuv quaj ib pluag rau kuv thiab, yus los kuj quaj ib pluag rau nws thiab ces tag li ntawd mus ces Ob, thaum ntawd los txog ces kuv mus ntev ntev lawm ces kuv mus tau ib xyoos ntau ces kuv niag hluas nkauj nram Luam Phab Npas mus yuav txiv lawm. Mus yuav txiv lawm ces cia li tsis kho siab lauj, cia li nyob li ntawd cia li tsis kho siab lawm ces cia li nyob cia li tsis tham hluas nkauj lauj. Ces nyob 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 ces ho mus tu txiaj lauj. Thaum ntawd peb los nyob ces ho mus tsis, thaum ntawd niag hluas nkauj mus yuav txiv ces tsis kho siab rau sab hluas nkauj lawm thaum ntawd na ces ho mus tu txiaj. Ho mus twv twv txiaj lauj, twv twv txiaj nyiaj poob tag thiab lauj. Ua luam tau me ntsis nyiaj los coj mus twv txiaj poob tag, ua luam tau nyiaj coj mus twv txiaj poob tag lauj. Ces thaum no ces mus twv twv txiaj ces txawm muaj ib tug poj niam, ib tug poj nplog pheej los tso nyiaj, pheej los tso nyiaj, leej twg twv txiaj ces pheej mus tso nyiaj rau twv tau muab paj ntsig pheej no ces ua ua ces niag poj nplog ho tseem pheej los tso nyiaj ces zoo nkaus niag poj nplog ho cia li nyiam kuv thiab lauj. Niag poj nplog ho cia li nyiam kuv thiab ces pheej mus txais nws nyiaj los twv txiaj twv tau rov qab muab coj them nws ua ua li ntawd ces zoo nkaus nws nyiam yus thiab lauj. Ces muaj tej zaum yog yus twv yuav poob lawm no los nws kuj tias tsis them qhov chaw no thiab lauj, ces zoo nkaus nws kuj nyiam yus thiab lauj. Ces mus twv twv txiaj ces tiv tau hluas nkauj nplog ntawd thiab. Rab niag ntawd mas niag hluas nkauj nplog ces yus yeej xav tias lam deev ua lam tuaj twv txiaj deev ua si xwb mas yus tsis mob siab npaum niag hluas nkauj Hmoob nram Luam Npas os. Ntawd na niag hluas nkauj Hmoob nram Luam Npas mas yus nyiam tiag tiag yus nco tiag tiag. Txiv neej mas thaum tau hluas nkauj lawm mas ua twb nyob tib tug niag kho kho siab nyob tau ib tug niag vwm vwm na. Tab mas thaum peb mus twv twv txiaj ces kuv mus tham tau niag hluas nkauj nplog ntawd na, ces pheej mus twv txiaj ces pheej mus tham nws thiab lauj. Tej zaum mas tau nyiaj ces yus kuj muab them nws, txais nws nyiaj los twv txiaj, twv tau them nws. Muaj tej zaum txais los twv poob tas lauj no ces nws cia li tias tsis yuav, pab dawb xwb. Nws nyiam yus thiab na ces nws cia li tsis yuav thiab no, pheej ua li no tej zaum yuav tej zaum tsis yuav no ces twv twv txiaj li ntawd ces tham tham ces swm niag poj niam nplog ntawd thiab, tab mas poj niam nplog, niag nplog mas tsuas lam tham es mus twv txiaj xwb, yus tsis muaj qhov yuav nco nco thiab yuav tseg tsis tau na, niag nplog niag mab niag suav xwb no ces lam tham ua si thuaj pais ib yam li tej niag txiv neej tham hluas nkauj xwb. Ces nyob ces kuv txawm ho mus ua ib nyuag qhov luam na, ua ib nyuag qhov luam ceg tawv, ua nyuag qhov luam ntaub luam xov rau sab puag tom Tiaj Pos Huab na, rau teb chaws Tiaj Pos Huab. Ces kuv txawm nqa mus nqa tau ib co niag khaub ncaws mus tso tod na, ib niag khaub ncaws coj mus, khaub ncaws Thaib Ham mus tso tod. Ces nyob rau ob lub hlis tsis muaj neeg yuav lauj, ces txawm muaj ib niag Hmoob Xeev Khuam txawm dag kuv hais tias, ces tsis tau na, ces Hmoob Xeev Khuam txawm dag kuv tias, yog koj cov khaub ncaws ko yog lawv tsis yuav no ces muab nqa tom no kuv pab koj yuav no. Ces niag Hmoob Xeev Khuam txawm dag kuv li ntawd na, ces tus Hmoob pem Tiaj Pos Huab mas nws hais no, nws hais tias tsis pub koj nqa mus na, lawv cov Hmoob tom xeev ko mas dag dag tiag tiag os, nyiaj mas koj mus txog poob lawv tes ces lawv dag dag tiag tiag mas kuv tsis pub koj nqa koj cov khaub ncaws no ces yog kuv muag tsis tau ces koj nqa rov qab xwb na, kuv mam pab koj xa mus no ces. Thaum ntawd mas xyov tias cas tus Hmoob Tiaj Pos Huab ko hlub kuv kawg twb tsis pub kuv nqa los los kuv dag tias ua li, tab mas koj txhob mus txoj pem no koj mus txoj nrad no ces hais li ntawd kom los txoj nrad kom ze na ces xa los dhau plaws ib tog kev ces lawv txawm tias kuv xa koj cov khaub ncaws los dhau ib tog kev no ces koj mam mus koj na es kuv yuav rov qab no ces muab kiag rau kuv ces kuv hu kiag Hmoob Xeev Khuam tuaj, muab kiag Hmoob Xeev Khuam nqa lawm ces nqa kiag lawm ces hu tsis tau xov tooj li, tau ib as thiv nkaus hu tsis tau ces hu hu tau ces hais tias lawv muab dag lawm lauj, lawv muab cov khaub ncaws qhov dag tas lawm ces tsis tau lawm, poob tas lawm no lauj no ces tas li. Ces tas li tsis tau lauj, tsis tau ces rov qab los txog ces phooj ywg lawv hais tias poob tas lawm ces seb koj yuav ua cas xwb no na. Ces tsis pom qab ua cas lauj, lawv niaj hnub tuaj tsib thiab lauj. Thaum no ces niaj hnub tuaj tsib nqi tsis muaj dab tsi them ces lawv tuaj txog ntua ces kuv txhos caug ntua thov hais tias lawv muab dag khoom poob tas lawm ces cia kuv mam khwv mam them koj xwb ces thaum ntawd lawv tseev kom them tam sim mas tam sim thiab no ces tsis tau mas tsis tseg li thiab no ces ua cas los tsis tau ces kuv thiaj thov kuv niag tub na, kuv niag tub hlob thiaj li muab kiag tau 5 lab cob kiag rau los pav lawv, lawv thiaj mus tsev lawm. Ces thaum ntawd ces kuv pib muag kuv ib daim yas na, kuv muaj ob daim thaum peb los nyob rau teb chaws Npaum Kaub los no no mas los txog ntua xyoo 2007 xwb ces xyoo 2008 ces kuv txawm yuav teb. Kuv txawm yuav teb ces kuv cog tau ob phav peb phav ntoo yas, thaum cog cog peb phav tab tuag tas tshuav ob phav rau ob phav xya xwb. Ces kuv txawm tsis pom qab ua cas ces lawv niaj hnub tuaj tsib qhov nqi no na, ces kuv muab lawv cov khaub ncaws ua poob tag ces mam pab niaj hnub tuaj tsib ces kuv thiaj li ua tib zoo hais kuv poj niam hais tias tshuav nuj tshuav nqi tiag tiag ces thov koj muab ib daim teb muag coj mus them tej nuj nqi ntawd, tsis li ntawd ces ntshe luag niaj hnub tuaj tsib kuv ces kuv laj laj nyob ces thov. Ces poj niam cuaj los tsis kam kaum los tsis kam li lauj, hais li cas los yeej hais tias puam chawj tej nyiaj qhov koj lam daj xwb, yog koj coj mus yug hluas nkauj tas lawm xwb. Thaum ntawd ces lawv pheej hais li ntawd xwb lauj. Ces yus tias twb tsis tham hluas nkauj lawm no los nws pheej tias yeej yog coj mus tham hluas nkauj tas lawm xwb. Ib txwm yeej tham hluas nkauj ces yeej yog txawm niag ntawd mus yuav txiv los yeej tham tau lwm tus lawm, ces tsis kam li lauj. Ces kuv xav xav tam tseeb, tej teb no thaum ua yeej yog kuv ua xwb, twb tsis yog leej twg pab kuv ua. Nqis peev los kuv nqis kev, lawv mas tsuas yog mus dob xwb, ho yuav av los kuv yuav, nqis peev mus yuav yub yas los yeej yog kuv. Ces tam tseeb tsis kam ces ob daim diam ces kuv muab ib daim muag xwb. Kuv muab ib daim muag coj los them nuj them nqi saib no ces kuv coj muag kiag tau 2 lab, muab muag kiag tau hais kiag tias 200 lab no xav yom. Muab muag kiag tau 200 lab na, 200 lab ces kuv nqa 1 lab los ces kuv hais no, koj niam, koj tsis pub kuv muag tab sis mas cov teb yas no twb yog kuv ua ces ob daim diam ces kuv muab ib daim muag coj los them nuj them nqi, tsuas yog kuv tsis tuag kuv mam khwv yuav tsum tau. Es kuv muab muag rau 200 lab no na, ces kuv muab 100 lab no rau koj ua niam, wb khwv laus li no ces hnub no 200 lab nyiaj no yog wb li tiag tiag li. Ces kuv muab 100 lab no rau koj na, es koj coj mus tso tha nab qha los xij koj, ho koj yuav coj mus yuav saw kub coj los nyob ntawm koj, ho 100 lab no kuv coj mus them nuj them nqi no. Ces kuv tus poj niam ces ua ntsej muag dub nciab npaum nkaus qaib tuag aws li lub ntsej muag xiav tas li ntag, ces npau ceev tsis ceev mas tsis paub hais cas koj ntsia ntsej muag ces txawv hlo li lauj. Thaum ntawd koj ntsia mas tsis yog yus tus poj niam li lauj, ntsej txawv hlo mas ua nws ntsej muag mas tsis zoo saib hlo li ntag ces ploj ntais lawm xwb ntag ces xyov tes nws mus cem nws li cas rau tim lawv lauj, tus tswv uas yuav daim teb qhov na. Ces kuv twb ua ntaub ua ntawv tiav tab ua npawm xwb qhais mauv rau lawv tag, kuv twb nqa thooj nyiaj 200 lab ho los nram tsev pw ib hmos. Mas xyov tes yog kuv tus poj niam nws mus cem yam twg rau lawv los tsis paub hais li lauj. Ces tag kis ces lawv tus Hmoob uas yuav kuv daim teb qhov ces xa kiag daim ntawv av rov qab tuaj ntag. Thaub hais tias kom koj mus ntsib Thaub no yog, es koj xa Thaub cov nyiaj rov qab rau Thaub xwb no. No na ces kuv thiaj, yog ua cas tiag kuv thiaj khiav mus txog ntua tid ces nws hais kiag li no na: Txiv ntxawm na, kuv hlub koj tshaj plaws li, kuv yeej paub hais tias koj tshuav nuj tshuav nqi ntau, kuv hlub koj lub qhov muag kawg, kuv thiaj txiav txim siab pab koj. Tab sis mas kuv ua ib tug neeg nyob rau lub ntiaj teb no, kuv txawm tsis muaj muaj los kuv yeej zoo li no, kuv txawm tsis nto koob los kuv yeej zoo li no. Kuv yeej tsis thov leej twg noj twg haus ib zaug li. Kuv yog ib tug laus pav loj los kuj yog lawm, tsis tau pom ib tug poj niam Hmoob yuav tuaj muab kuv cem muab kuv rhuav npaum li no li. Mas zaum no koj tus poj niam tuaj muab kuv cem sab dhau ces kuv thov koj, koj tsis, thov koj hlub kuv thiab. Es koj thim kuv qhov nyiaj rov qab rau kuv, tsuav kuv dim qhov uas koj poj niam cem kuv ntawd xwb. Koj poj niam cem kuv them mas thim mas thim, tsis thim mas tseem cem ntxiv thiab no mas xyov. Ces kuv thov koj hlub kuv thiab lauj, vim kuv hlub koj es thiaj zoo li no ces thov koj hlub kuv thiab no ces ua li no ces kuv ua tsis tau tes, kuv xav nws thov ces nws twb hlub yus nws thiaj li muab nyiaj yuav yus qhov av ces nws thov luaj ces tim yus tus poj niam tsis zoo tiag ces rov kuv rov no na. Ces kuv thim kiag qhov nyiaj rov qab tag nrho rau ces thim kiag qhov nyiaj qhov rau lawv tag nrho rau tus tswv uas yuav kuv daim teb yas no na tag nrho ces kuv chim siab tshaj plaws li ntag ces kuv xav zoj hais tias tam tseeb ua ib sim neej laus li no 20 lub xyoo los no kuv yeej uv hais tias zaum thaum twg thaum ib tug me nyuam tos kom muaj me nyuam tag, muaj me nyuam tag tos kom muaj cuab muaj yig tag, muaj cuab muaj yig tag los tseem zoo li no thiab ces zaum no loj npaum no chim siab tag npaum no lawm khwv laus li no, tej teb ntoo yas no thaum ub yeej yog yus ua xwb, yog no cas tsav lim hiam los ces tsis yuav li na no tias thaum ntawd kuv lub siab xav li ntawd li na. Kuv lub siab xav hais tias hnub no ces tsis yuav na, Ib sim neej mas kuv lub siab yeej xav tias yuav nrauj tab mas hais hauv lub siab xwb os, mas hnub no hais tawm plaws tias nrauj kiag hnub no na kuv tus poj niam no kuv sim neej no ua yawg nrauj sab hnub no na no na. Ces kuv thiaj txiav txim siab mus hu kiag peb niag ib tug txiv ntxawm nyob puag nram Vaj Vias hu ua Tsav Lis no na, ces kuv thiaj li khiav mus hu kiag Tsav Lis tuaj. Kuv tawm taw ntsos mus ti nkaus Tsav Lis kom Tsav Lis cia kuv mus piav tag tias kuv tus poj niam lim hiam dhau ces hnub no kuv txiav txim siab nrauj li. Lawv muab kuv ntes mus tua los kuv tus poj niam yeej tsis pab ib lub nyiaj li, tab kuv mus nyob tau ib xyoos ob lub hlis rov qab los kuv tus poj niam nws yeej muaj txog 200 tawm lab nyiaj, tab sis nws yeej tsis pab ib hom ib swm li na. Kuv mus lawv muab kuv ntes mus tua na, los ziag no kuv ua qhov no los kuv qhov poob qhov nyiaj no los kuv tus poj niam tseem ua li no rau kuv thiab chim siab tshaj plaws li ces hnub no koj mus pab kuv nrauj no ces tus txiv ntxawm Tsav Lis thiaj tias yog li ces mus kuj mus. Ces teem hnub nyoog rau na, teem hnub nyoog tias npaum no npaum no hnub ces koj tuaj txog ces sib nrauj no na. Ces kuv thiaj teem sij hawm rau na, teem sij hawm rau ces txog hnub ntawd ces Tsav Lis thiaj tuaj no na. Ces qhov no ces kuv hais los tso tseg qhov no xwb, mas yuav pib qhov yuav nrauj mus na, pib qhov yuav tab mas ntev dhau lawm ces yuav li no xwb. Qhov no yog nqe plaub na, yog ntu plaub xwb mas tseem tshuav ntu tsib thiab, mas nej tos mloog ntu tsib na, mas kuv hais ntev ntev ces kuv tso tseg no na, tso tseg no thiab los los nag zoo kuv ntsu ntsu ces kuv tso tseg no ib pliag nas yau zog kuv mam rov hais ntu tsib mus. Es nyob zoo nej, nej tos mloog ntu tsib na.